Ketong semua dari Harangur, air terjun Harangur, sekarang ketong mau melihat apa nih? Mata airnya Hoi Uda. Katanya keren. Lihat foto keren. Apakah sekeren yang di sosmed dan lain-lain? Jadi kita sama-sama untuk melihat air. Mas semangat ya. Tadi berenang enak. Belakang ada siapa? Halo. Oh, Tania. Halo. Halo. Gimana? Puas hari ini, serius. Walaupun melelahkan. Tapi sangat-sangat mantap ya. Terbayarkan. Terbayarkan. Iya, kita terbayar. Soalnya besok siang kita sudah balik ya. Langsung menerima rutinitas dan beban hidup seperti hari-hari biasa, seperti kamu yang nonton, bodoh. Noob, kalian tidak pernah menikmati hidup. Seru. Hehehe. Be aja ya kan. Iya teh. Tenang, nanti kak bikin video. Tadi malam kan Gil pukaki nyamuk sekitar 8, bang. Lalu beta video di pukaki, himpung suara ngorok masuk gimana? Terbaik memang. Oh ternyata masih cerah, beta dari tadi kok kayak gelap karena itu pakai kacamata. Sangat sangat sesimpel itu. Tahun. Eh sebenarnya itu beta bapak pun kakak pun. Sebenarnya pangkat masih pangkat dia tuh pangkat. Iya, sepupu, tapi maksudnya sebenarnya di sini paling gagah. Entah kenapa dia tuh kayak paling keren gitu. Di pohon kan, pohon pala tuh jadi kayak ada lorong begini. Bukan pil pala, Pak Faruk. Bukannya pohon pala. Bye. Kayaknya atau semua sampai nih kayaknya. Ternyata ya di sini terlalu mantap, saudara-saudara sekalian. Beta mau bisik-bisik ke penonton. Sumpah di sini paling keren dengan jarak yang sangat dekat sekali ya. Let's go. Ini. Oh! Woo! Wah, di sini ada pohon yang sangat ini paling besar. Mungkin umurnya ya kamu tebak sendiri ya. Di mata airnya Desa Udar atau bisa dibilang sih kayak mini air terjunnya gitu. Ini kayak ada ini apa sebet? Nih, betul pikir nih teh. Betul pikir nih lah, betul bilang nyaus terbeta. Kalau lalal mas yang apa? Halo guys, jadi sekarang gue ada di halo guys, jadi sekarang aku ada di mata airnya Desa Udar atau bisa dibilang tuh kayak mini air terjunnya gitu. Ini bisa teman-teman lihat semua ya. Oh,
pantai Dafer. Sambil nunggu sunset juga lumayan dapet view cantik kayak gini.